Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Нохчийн юристан вен кхерам лаьтта доьзалера гӀелонехь хетачу ГӀалгӀайчуьра йоӀана гӀо дарна. Францехь кхиазхой бехке бина Израилан векалтана тӀелата кечлуш хилла аьлла. UFC-н латархочун Чимаевн кхоалгӀа Мерседес елла Кадыровс. Ткъа мехкан урхалхочун кхиазхо волчу кӀантана ГӀезалойчоьнан, Кхарачой-Чергазийчоьнан лакхара совгӀаташ делла. Цунах а, и доцчух а хезар ду шуна Маршо радион 36-чу подкастехь. Нохчийчуьра коьртачу хаамех шуна дуьйцур ду ас, Эрсно Казбека. Маршалла ду шуьга. Лайк хӀоттае, тхо дӀадуьйло. Бакъоларъяран Ӏазапашна дуьхьал командин Къилбаседа Кавказера филиалан юристан Аламов Мухьаммадан кхерамаш туьйсу 28 шо долчу Яндиева Маринина гӀо дарна. Доьзалера гӀелонах хета гӀоьртинчу йоӀа орца даьккхинера кризисан СКСОС тобане, ткъа цара гӀо даьхнера командера белхан накъостий и ГӀалгӀайчуьра Минеральные Воды гӀала дӀайига аьлла. ХӀинца ЯндиевгӀеран доьзало ультиматум хӀоттийна. ГӀадужу-беттан 29-чу дийне кхачале Марина цӀа йогӀу, я Мухьаммад а, цуьнан гергарнаш а шаьш хӀаллакбийр бу аьлла. Яндиеван дейишас Местоева Зухрас шен вешин йоӀаца телефонехула хӀара къамел дира. Со цӀа ца йогӀахь, шаьш адам дуьйр ду бохуш, ультиматум хӀиттор лартӀахь хӀума хеций хьуна? Айхьа дийриг хьуна хеций лартӀахь? Марина, ладогӀал соьга, цигахь цхьа стаг вийна доьрзур долуш дац. Доьзалехь маршо къуьйлуш ницкъ бина Яндиева Марина 2011-чу шарахь Москва деша дӀаяхара. 4 шо даьлча цунна гергарчара Исламан клинике охьаелира иза жинаш арадаха. Цул тӀаьхьа ГӀалгӀайчу юхайигира. 2016-чу шарахь йоӀа ядира. Цхьана хенчохь бакъоларъярхойн шелтерехь хан яьккхира цо. Амма юха а цунна тӀаьхьа а бевлла, етта а йиттина, цӀа ялийнера. Къар ца луш, юха а яда кечъеллера иза. Иштта дуьйцу Маринас шех лаьцна. 15 октября 2023 года. 2023-чу шеран гӀадужу-беттан 3-чу дийнахь со йолу меттиг хаа гӀерташ болийначу барамашца доьзна декхаре хилира со полицин декъе хаам бан. Ас дийцира, кхетийра полисхой, сайна зӀене яла ца лаарх, сайн гергарчарна со йолу меттиг бийца ца лаарх. Цул тӀаьхьа сайн лаамехь со цӀа ян дагахь йоций хиъна, цара закъалте лаьцна стаг ву, манипуляцеш лелайо соьца а, со дӀакхетийначу стагаца а. Суна цунах лаьцна хууш хӀума а дацара, я цунна сох лаьцна а ца хаьара цхьа а хӀума. О котором мне ничего не было известно и котором обо мне ничего не было известно. ГӀадужу-беттан 11-чохь экстремизмана дуьхьал латточу центро Яндиевн къайлаяларца доьзна хеттарш дан тӀекхайкхира Аламов Мухьаммад. Кхин а кхо де даьлча Нохчийчохь веха бакъоларъярхочун ваша дӀавигира Кадыров Ахьмадан цӀарахчу Росгвардин полке. Цигахь бехке вира СКСОС тобанца уьйраш ю аьлла, кхерамаш тийсира Ӏазапашна дуьхьал командин белхало цӀа веха бохуш. СКСОС тобанан хаамашца ЯндиевгӀеран доьзална гӀо деш бу меттигера ницкъахой. ДӀахьедора, цуьнан цхьа деваша республикера чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин урхаллехь болх беш ву. Важа Оьрсийчоьнан тӀеман министрна гӀовсаца уьйраш йолуш ву бохуш. Цуьнан цӀе ца йоккхура. Цул совнах, махкара могушалла Ӏалашъяран министран декхарш кхочушдеш ю Яндиева Маринин ненайиша Анташкиева Зарема. Шен гергарчара туьйсу кхерамаш эхь доцу, боьха манипуляцеш лелор ду, элира цо. ДӀахьедира, шен лаамехь цӀа ян дагахь яц ша аьлла. Украинана дуьхьал тӀом байта Оьрсийчоьнан тӀеман министраллин декъехь Нохчийчохь керла батальон кхоьллина Шайх Мансуран цӀарах. Иза цӀе йолуш дакъа ду 2014-чу шарахь дуьйна Украинехьа тӀом беш. Цу юкъахь бу иштта 2000-чу шерийн юьххьехь Нохчийчохь шолгӀа тӀом буьйцучу хенахь махкара дӀабахана Ичкерин маршонан агӀончаш. Керлачу кадыровхойн батальонан командир хир ву 2015-чу шарахь оппозицин политик Немцов Борис ваьрна бехке хетта лаца кхайкхина хилла Геремеев Руслан. Оьрсийчоьно Украинана дуьхьал болийначу тӀамехь Геремеевс дакъалоцу юьхьанца дуьйна. Стохка зазадоккху баттахь гучувелира иза Мариуполехь яьккхинчу видео тӀехь. Кхо де даьллачул тӀаьхьа къаьстира ницкъахочун чов ярх а, и лазартне кхачорх а. ХӀетахь дуьйна Геремеевс тӀамехь дакъалацарна кхин хаамаш бина бацара. Кху шеран оханан баттахь Нохчийчоьнан турпалхочун седа белира цунна. Соьлжа-ГӀалахь совгӀат дӀалучу заманчохь 44 шо долу Геремеев запасан майор ву аьлла вовзийтира. Иза Шайх Мансуран цӀарах Украинан Ӏалашъяран батальон вовшахтуьйхира 2014-чу шарахь. Цу юкъахь дакъалоцу дукхахберш Нохчийчоьнан суверенитетан агӀончаш, Кадыровн дуьхьалончаш бу. Декъан командир ЧӀебарлойн Муслим ву. Стохка оханан баттахь Кадыров Рамзана 1 миллион долларшкахь кхаъ лур бу ша элира ЧӀебарлойн Муслим, Украинан агӀор тӀемаш бен нохчийн кхечу лаамхойн тобанийн командираш болу меттиг йийцинчунна. Шайх Мансуран цӀарахчу батальонан декъашхоша масийттаза элира, Украинана дуьхьал бечу тӀамехь Оьрсийчоь эшначул тӀаьхьа Кавказан деоккупаци дагахь ду шаьш аьлла. Израилан векалтан тӀелатар кечдан Ӏалашо хилла аьлла, Нохчийчуьра, ГӀалгӀайчуьра кхиазхой Францехь бехке бина яздо францхойн Ле Парисьен хьосто. Хьалхо полице арз динера Францин Тур-гӀалара колледжан директоро. Цо хаам бинера 15 шо долу Нохчийчуьра Малика, цуьнан 16 шо долу хьалхамартанара доттагӀчо, дешархой, хьехархой хьийзийна, паркехь куьйгана оьккхуьйтург лелош, кхерамаш туьйсу лозунгаш кхайкхош. Доккхачу декъана царех цхьаммо колледжехь илли алийра, калаш хьала а яьккхи, францхой байа бохуш, дешархошка кхайкхамаш а беш, яздо Бельгин хааман гӀирсаша. Вукхо компьютерна ловзар кхоьллина хиллера боху, школашкахь дуккха а нах а бойуш, террорхойн «Исламан пачхьалкх» шех олучу тобанан агӀор тӀом бан Шема гӀо бохуш нахе кхайкхамаш а беш. Цунах лаьцна хаам кхаьччул тӀаьхьа полици еанера кхиазхойн хӀусамашка талламаш бан. Цигахь царна карийнера вовшашца йозанашкахь дина къамелаш. Цу тӀехь дийцаре дина хиллера цара Бельгера Израилан векалтан тӀелатар дарх. ТӀелатар динчул тӀаьхьа Къилбаседа Кавказе бовда дагахь хиллера кхиазхой. Цу тӀехь царна гӀо дан гӀеттинера францхойн Нант-гӀалахь вехаш хилла ГӀалгӀайчуьра 16 шо долу вахархо. Ле Парисьен гӀирсо яздарца, векалт ларъеш болу полисхой байа дагахь хиллера кегийрхой. Цул тӀаьхьа векалтан дозан тӀе молханехь юьзна машен йигина. Йозанехь кхиазхоша дийцаре дина цигахь болх бечех тептар вовшахтоха, лоьлхуьйтурш лаха, хаам бина Sud-Info ресурсо. Карарчу хенахь кхиазхой лаьцна бу, царна бехкаш дехкина. 16 шо долчу ГӀалгӀайчуьра вахархочун шизофрени ю аьлла, гӀуллакх толлучу юкъана кхелонийн тергонехь витина иза. Официалехь информаци цкъачунна тӀечӀагӀйина яц. Нохчийчоьнан урхалхочун бераш лата Ӏамочу Чимаев Хьамзата толам баьккхина Абу-Дабехь дӀаяьхьначу UFC-н 268-гӀачу турнирехь Камару Ӏусман эшош. Ша тоьллачул тӀаьхьа вистхилла Кадыров Рамзане, Палестинехьа тӀом бина бусалба вежаршна хьалхара вала вахийта ша аьлла. АллахӀа пурба делча, валлахӀи, уггар первый со дӀагӀур ма ву цига. Хьай Делан дуьхьа ло, соьга яьрсора Палестине дӀаваха. Аналитикаша билгал ма-даккхара, санкцийн тептаршка ваьккхинчу Кадырова UFC-н латархойх, кхечу спортхойх пайда оьцу ша шен пиар еш. Цо гӀо до цунна шена Ӏаткъам бар даржош, шен культ чӀагӀъян. Цунах лаьцна иштта элира бакъоларъярхочо Янгулбаев Абубакара. Чимаевн, и санна болу кхечу спортсменашна коьрта Ӏалашо оцу Кадыровн формули юкъахь и Нохчийчуьра Ӏедал бехказдаккхар ду, хӀунда аьлча и санна дуьне мел ду йоьшуш йолу чемпионаташкахь оцу спортсменашна цу Ӏедале, цу Кадыровга шу аьтто хуьлийла аьлла, аьтто кхочу оцеран, нахана дӀа а хозуьйтуш. ТӀаккха цара мел байъина болу нах, мел хьийзина болу нах, мел лечкъош болу нах, уьш нахана дагарбовлу, уьш дагарбалийта оцунна тӀехь къахьоьгуш ву-кх Чимаев а, и санна берш. Чимаевс Ӏамош ду Кадыровн бераш, цуьнгара деза совгӀаташ оьцура цо. Масала, хӀинца толам баьккхинчул тӀаьхьа Нохчийчоьнан куьйгалхочо юха а Мерседес елла латархочунна. Оцу машенан мах бу 2023-чу шарахь 16 миллион сом. Чимаевн Кадыровс еллачех хӀара кхоалгӀа машен ю. Машенан сурт шен Инстаграмера сторизе хӀоттийнера спортхочо. Цигахь цо билгалъяьхнера Нохчийчоьнан куьйгалхочун кхаа кӀентан аккаунташ: Ахьмадан, Элин, Адаман. Чимаевс баркалла аьлла царна шена динчу совгӀатана, Дела реза хуьлийла шуна аьлла яздеш. Кхузахь билгале хӀун ду аьлча, Ӏусманца тасавала юкъавелира Чимаев республикан маршонехьа къийсамах лаьцна нохчийн бардан Муцураев Тимуран иллица. Оцу юкъана Оьрсийчохь Муцураевн иллешка ладогӀарна кест-кеста социал машанашка язбеллачарна кхелаш йо. Муцураевн 30 илли экстремистийн материалех хӀоттийначу тептаре яздина ду. Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀантана, 15 шо долчу Кадыров Адамна, ГӀезалойчоьнан еза орден елла. Республикин урхалхочо Минниханов Рустама шен куьйга дӀакховдийра цунна и совгӀат. ГӀезалойчоьнна хьалха хӀун мехала гӀуллакхаш дина Кадыров Адама дуьйцуш дац. Хьалхо ГӀезалойчоьнан пачхьалкхан кхеташонан депутато Хамаев Азата бехк баьккхира Кадыров Рамзанера, Къуръан дагорна лаьцна валийначу Волгоградера Журавель Никитина СИЗО-хь шен кӀант къизийттича, цуьнан Нохчийчоьнан турпалхо аьлла седабаларна. Иштта элира «Единая Россия» партин цӀарах депутат волчу Хамаевс ГӀезалойчоьнан кхеташонехь. Пример. Муьлхачу бакъонан майданехь дехаш ду вай тахана? Жоьпаш дала оьшуш хаттаран масал хӀара ду. Адамна йиттинчу шен кӀантах турпалхо во Оьрсийчоьнан Федерацин субъектан куьйгалхочо. КхидӀа шен хӀара Ӏалашо яржош боху, массо а бусалба нехан турпалхо ву иза. Хьан лур ду жоп? Кто может ответить? ГӀезалойчоьнан куьйгалхо тӀе ца тайна депутато динчу къамелана. Цунна шена хетарг ду и, элира цо. Цул тӀаьхьа Хамаевс гечдар дийхира, цо ша ма-аллара, сихвеллачохь аьллачунна. Дукха хан ялале Кадыров кӀантана Кхарачой-Чергазийчоьнан лакхара орден елира. И совгӀат луш ду, цуьнан еза цӀе ялахь а, цо 20 шарахь болх бинехь а. Кадыров Адам оцу регионна динчу гӀуллакхех хууш дац. Дагадоуьйту, Кадыров Адам йиттира Журавель Никитин кху аьхкенна тӀехь. Мийрашца, буйнашца цо цунна еттачу хенахь дӀаязйина видео яржийра Кадыров Рамзана. Цо яздира: «Дозалла ду ас кӀантах», — аьлла. Бакъоларъяран органаша цхьана а агӀор терго ца йира Нохчийчуьра СИЗО лаьттачунна ийтташ. Журавель лецира стигалкъекъа баттахь Волгоградехь, и бехке вира ВСУ-н тӀедилларца Къуръан дагорна. Цу тӀе тоьшаллаш цо ша динарш бен дац. Москвано тӀедилларца гӀуллакх Нохчийчу дӀахьажийра, вон лайнахойн бу аьлла дӀакхайкхийра республикера 13 имам. ТӀаьххьарчу кхелехь даьхна суьрташ тӀехь Журавелан юьхь тӀехь йиттина лараш ю гуш. Иштта бара Нохчийчуьра тӀаьххьара хаамаш. Баркалла шуна тхан подкасте чекхъяллалц ладогӀарна. Язъе тхоьга комментареш, оха уьш ерриш а йоьшур ю. ХӀоттае лайк. Цо гӀо дийр ду подкастах лаьцна дуккхачу нахана хаийта. Шуна леррина подкаст дӀаяьхьира ас, Эрсно Казбека. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.